Si, kai lawm tuk. Tuchun ni tiang Bawipa nih nunnak a kan hlanh i a dawtnak a vel in lam a kan hruai i tuchun ni tiang hi CBMC Khrihfabu kan zapi tein amah thangṭhatnak kan nei kho ṭhan i a hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Tunai i hi tu kan chairman nih a van ti bantuk khan tuchun kan i pumhnak a nuam i Bawipa Thiang Thlarau nih a kan umpi hrimhrim ko ti kha a lang. Kan tukum kan zeidah zaangfahnak tein kan Bible rel dingmi kha ka fale nih nan van ka tar piak kho hnga maw kha khate kha kan zapi tein van rel ta hna usih law ti kha ka van duh ko. Kan Bible kai thimmi hi hmun thum ah a si le thawngṭha lei ah khan a caan kan sepnak ding ah kal colh ko hna usih law. Kha si le zaangfahnak tein van ka bawm ve u law kan zapi tein rel hna usih. Job dal riatnak caang nganak caang sarihnak khan kha kan zapi tein rel hna usih. Pathian kha na kawl i Lianngan Bik kha na kawl i nangmah cu na thian i na din ahcun na caah aa hlau hrimhrim lai i a dingmi na tinhnak cu a tlinter lai. Cun naa thawknak cu hme hmanhsehlaw na donghnak lei cu a ngan lai. Cun pakhat kha a dang khat he Luke dal sarihnak 47 in 50 karlak kha si te lai i 40 le aw ka kha 47 khan van rel ṭhan rih hna usih. Cucaah hihi kan chim, dawtnak nganpi a langhtermi nih khan a sualnak tampi a simi cu ngaihthiam an si cang ti kha a langhter. An sualnak tlawmte lawng eihthiam a simi hna nih cun dawtnak tlawmte lawng an langhter ve, tiah a ti. Cun Jesuh nih minu cu a thawh i, "Na sualnak cu ngaihthiam na si," tiah a ti. Cabuai i a ṭhu vemi hna nih khan sualnak hmanh a ngaithiamtu hi ahodah a si tiah an i ceih. Sihmanhsehlaw Jesuh nih minu cu a thawh i, "Na zumhnak nih khan an khamh cang, dai tein va kal ko," tiah a ti. Sile cakuat chungin a donghnak ah khan pakhat van rel ta rih hna u sih, zaangfahnak tein Hebru 12:2 kha rel hna u sih. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Hmailei lunglawmhnak ca i ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo i atu cu Pathian bawiṭhutdan orhlei kam ah khan a ṭhu ṭhu cang. Kan cathiang relmi Bawipa nih thluachuah a pek ciami a thar in thluachuah kan pek piak ṭhan ko seh. Lawm tuk tuzan lei ah kan zapi te nih kei cu thil thar ka chim lai lo mi chim ciami le hi kan Bible ca i a ummi tete kha kan van i ruahṭi ko hna lai i kan CBMC hi Bawipa nih lam a kan hruai i kum 25 kan i thoknak kha hme te a rak si i atu cu atu kan dirhmun cu kan van theih i nganpi ah ngan taktak ah hi a kan sertu hi Bawipa a si. Cucaah cun Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cun tu ah hi CBMC nih hin hika zawn ah hin tlangtar kan neihmi te cu Jesuh kha fek tein i zohchih u sih timi te hi hihi kan thleng bal lo. Hihi urual te thawngthawng pa te phite pa te pawl nih cun a hau nih dah rak chuahpi ti khan theih ko lai le hihi kan tlangtar a si i hihi te hi zohchih bu khin Jesuh ka fek tein i zohchih u sih timi tlangtar in tuzan lei ah a biathiang i ruah hna u sih ti kha ka van in sawm hmasa hna. 18th century lio ah khan Bawipa nih a hman ngaingai mi pa pakhat hi a rak um. Cucu a min ah George Muller timi hi a rak si. Le anih hi Pathian nih a hman ngaingai mi a rak si i ministry ngakṭah tampi a rak cawmtu pa hi a si. Cu lawng si loin international level ah Pathian thawngṭha chim thiamnak khi thluachuah a pek i cu tikah cun thawngṭha chim hin vawlei cung pumpi kha a rak cul i a min rak thangmi kha amah hi a rak si 18th century lio hrawng ah khan. Le amah kong hi tampi ṭial a si i veikhat cu hika Canada ram i Quebec timi khua nih khin thawngṭha chim ah an rak sawm. Cu lio ah cun an transportation an rak hman cemmi cu zeidah a si tiah cun tinbaw tilawng hi a rak si. Le tilawng in an rak ra i Atlantic Ocean a laifang zawn an van phak bak ah khin an tinbaw kha storm nganpi a rak hrang i a rak um i cucaah cun chum nih khan a hmai kha kha an kalnak ding vialte kha a kham tikah an kal kho lo i nazi 22 bak an rak tang nikhat dengmang. Le khatian tan tikah George Muller nih a timi cu captain pa kha a va fuh i e captain pa, kei ka min cu George Muller a si. Hi Quebec khua hin atu zarh te ni ah hin thawngṭha chim ding ka si. Atu ni thum ni a si cang i hihi zeitindah a si hnga tiah a va chimh. Le captain pa nih a timi cu, zohhmanh, hi tluk i chum a ummi hi a zeiti hmanh i kei nih ka tuah kho lo, ka lawk a ṭha lo cu teh, tiah a ti. George Muller nih a lehmi cu zeitindah a ti tiah cun, aw captain pa, kum 51 a rian ka ṭuanmi hi zeitik hmanh ah a program a tlolh bal lomi a si. Cucaah cun hihi kal dingin nawl ka pek piak ko, zaangfahnak tein, tiah a ti. Le captain pa nih cun, ah, cucu kan chimh ko hme cu, keimah nih zeihmanh ka tuah khawh lomi, ka tuah khawhmi a um lo hme cu, tiah a leh ṭhan. Le a si le cu, zohhmanh, nang nih cun chumpi khi na zoh le kei nih cun khi chum vialte a sertu vancung i Bawipa khi ka zoh, hong thla kan cam lai, tiah a sawm i cuticun van a monghnak ah khan an va kal i thla an cam ti si. Thla an cam a dih ahcun zeitindah si, kha chum vialte ka huamsam tein a vang ṭian i cu tikah cun tinbaw kha an kal kho ti si. Le ai tinh ning bantuk tein a program a caan cia cia ah khan zarhteni ah khan Quebec khua cun mi tampi umnak ah khan thawngṭha a va chim i kha an thil tonmi vialte Bawipa kut cak ai phuannak zong kha a van chim tikah cun, tette kha nih a van chim tikah thazaang tampi an la ti kha si. Le khaka zawn ah ka van lak duhmi, ka van chim duhmi cu zeidah a si tiah cun, kha George Muller nih a kan cawnpiakmi cu zeidah a si tiah cun, hi vawlei nih a chuahpimi chum chum ah hin a phunphun a um i hi chum ah hin zei kan ti, zei kan ti lai, harsatnak chum zong a si kho, muihnak chum zong a si kho, vansan aunak chum zong a si kho, thluachuahnak chum zong a si kho, nuamhnak chum zong a si kho. Kha vialte kha zoh loin, kha chum kha zoh loin, kha thil vialte a sertu, a kan deuh lotu Bawipa Jesuh Khrih kha zoh ko hna u sih, zumtu kan zapi te hi ti kha hi George Muller nih hin a kan cah cemmi a si. Bible ca kan van zoh zoh hmanh hna u sih law, kha khan chum tampi nih a hrenmi hna zoh i khati hnahnawh a pekmi hna kha Baibal ah khan tampi kan hmuh. Daniel te hna nun kan zoh tik zongah, David te hna nun kan zoh tik zongah siseh, tampi kan Bawipa Jesuh ngeingei zong kha vawlei cung a rak rat lio ah khan kha chum nih khan a rak zelh ve i kum thum chung a rian ṭuan lio ah ai bochan ngaingai mi Peter te hna, Judah Iskariot te hna zong nih khan an van hlawt ve i hei ti bantuk. Cucun kan van relmi Job zong kha van zoh ṭhan ta rih silaw, Job zong kha khati khan Satan nih a van tukforh tikah khati khan zeizong via a saṭil vialte siseh, a fanu le a fapa vialte si hna seh, thi le lohnak chikkhat te an van tong i amah ngei zong kha kha bantuk khan fahnak nih a van tlunh i kha lio te ah khan a nupi nih khan support a pe i a hnangamnak ding a van chimtu a si lio ah anih chum a hong hrang ve mi cu an nu nih zeitindah a ti? Na zumhmi Bawipa na Pathian hi hlaw cang ko, support a van petu a si rua la timi nih khan hlaw cang ko tiah, law-thi cang ko tiah a van ti i, ziahme a hrutmi bantukin bia na chim e ti zong kha a ti kha. Kha bantuk khan tampi chum kan timi nih hin kan nupi le kan pasal le zong siseh, zeizong vialte ah hin hi chum kan zoh lonak ding ah khan hnahnawh a kan petu hi tampi an rak um ve timi zong kha kan hmuh. Daniel nun ah khan van zoh ṭhan ta usih raw. Daniel kha, Daniel a ngan paruk zawn te kha van lak ta ṭhan rih ka van duh. Zeicah kan ti si ahcun anih kha kha lio ah Babylon cozah kha Persia siangpahrang pa anih Persia nih an van tei i an siangpahrang kha Darius a hong si. Darius kut tangah khan zumh awk tlak tein Daniel cu vancung i a ummi Bawipa zohchunh i kar a hlangmi a si i kha lio ah khan zeidah hong cang kan ti si ahcun hnahchuahnak kha miphun nih an miphun a si lomi kha hnahchuahnak an nei i zeitindah Daniel hi a sualnak an kawl lengmang, an hmu kho lo. Sihmanhsehlaw a sual a zeiti hmanh in a tlamtlin lonak le a fel lonak kha tlaih an duh ko nain an tlai kho lo. Sihmanhsehlaw zei kan ti lai, kha tikah an tlaih khawh lo tikah a biaknak lei tal hin thang kamh ko ne u si an ti i a biaknak lei in thang an kamh. Hi hnu ni 30 chungah siangpahrang pa nangmah si loin Pathian dang a biami paohpaoh kha cu chiandeih thonginn chungah thlak siseh tiah order chuah an van ti le kha tikah order cu Daniel an phiarnak a si ti kha thei bak loin khati khan min a thut. Persia le Media chan lio i siangpahrang nih khati min an thutmi kha zeitik hmanh ah let khawh zong a si lo le cu tikah cun min a thut i kha tikah khan ni 30 ah cun Daniel cu a ti tawn bantukin Jerusalem lei hoih in nikhat ah voi thum lengmang thla a cam kan ti kha. Kha chum a hong hrangmi kha anih cu pakhat hmanh a zoh lo, cunglei i Bawipa Jesuh Khrih a cung i nawl a ngeitu le kha kha zohchih tein Daniel cu kar a hlan tikah Jerusalem lei hoih khan nikhat ah voi thum lengmang thla a cam. Anih kha vancung timi Jerusalem timi hi kha lio chan hrawng ah khan Jerusalem cu kan Bawipa Pathian a umnak ding hmun a si ti i an rak ruahmi kan nih Laimi nih vailamtah le Laimi ṭhen khawh a si lo kan ti bantuk khin Jerusalem cu Pathian a umnak hmun a si. Babylon cozah nih Jerusalem an rak tuk lio ah khan khakha zeitindah a si kan ti si ahcun Salm 137 ah sal an tlaihmi hna an aihramnak kha kan theih ko kha. Kan ngakchia te zaangfahnak tein ka kha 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 Bible te kha a cang kan van keu kan vei ahcun ka vei sual lai caah khan kha kha ka bai hat mi si. Kan ngakchiat lio te kan rak bai hat mi Salm 137 kha Zion khua kan rual chel poah ah Babylon tiva kam ah kan ṭhu i kan dir. Kan ṭingṭang hna cu kan pawng i inghliam kung ah kan bah tawn hna. A kan tlaitu nih kan i lawmhnak dingah Zion hla kan sakpiak u an ti. Zeitindah miphun dang ram sinah kan Pathian hla cu kan sak khawh lai? Jerusalem kan philh sual ahcun ka orhlei kut hi car seh. Jerusalem kan hngalh camcin lo i kai lawmhnak sangpi i kan chiah lo ahcun ka lei hi ka dang ah i benh seh. Jerusalem kha Bawipa umnak ah an rak ruah caah Jerusalem kan philh sual ahcun ka lei hi ka dang ah i benh seh tiah an rak timi si i Daniel zong kha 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 Pathian Jerusalem lei hoih in timi kha Pathian a rak zohchu in khati khan thla a rak cammi a si ti kha a van kan chimh cawnpiakmi a si. Sorry si culawng si loin pakhat khakha muihnak chum nih a van zelh nain kha chum zoh lo bakin Pathian Pa Pathian kha chum vialte lei zeizong vialte sertu zoh i a kal tikah zeidah a hong cang? Chiandeih thonginn chung i an va thlak tikah vanmi nih Bawipa nih bawmhchanhnak in chiandeih thonginn chung khan a luat ti kha kan theih tawn bantukin khati khan vancung i Pathian a zohchunh i a kal tikah kha thonginn chiandeih thonginn chung a kal zongah khan Bawipa nih khan khati khan khuaruahhar in rian a van ṭuan ti zong kha kan hmuh. Hihi Mizoram phungchim thiampa nih a rak ti le hika Bible ca um lomi kha khan chiandeih thonginn chung a thlak lai te ah khan Pathian nih chiandeih kha meeting a tuahpi hna ti le kha atu i ka van thlak dingmi cu keimah ka mi zumh tukmi ka mi fel tukmi kha a si cang lai caah khan artlang in nan rak dir lai i nan tuang kha hiti hin artlang in nan rak chiah lai i cu tikah cun diai ti an van thlak tikah khan nan tuang cungah khan a hong vei lai i Methes atu i khi i pha chapi ah khan chia e Daniel nih khan khati khan Pathian nih nawl a rak pek hna i kha bantuk te khan artlang tein chiandeih khan rak um i zeihmanh tuah loin midang kha cu vawlei an phak hlan ah khan an sa vialte kha an boh dih hna sinain Daniel cu diai tiah a vang tla i a ti. Khakha chiandeih tuang kha atu i me test vei kan ti la i phah chahpi ah khin ai hman e tiah khan phungchim thiampa nih khan a rak ti kha kan hmuh. Le cucun pakhat kha kha va siseh law a pahnihnak ah kan van zoh ṭhan rih dingah ka duhmi cu thluachuahnak thluachuahnak chum nih kan hmuhmi zong hi Bawipa zohnak ah a kan phentu a rak si ve timi te kha pakhat van zoh ta ka duh ṭhan rihmi cu zeidah si tiah cun vei Lot le Lot le Abraham kong kha a si. Le Abraham cu Pathian nih a auh i kan kan kamhmi hmun ah kal tiah na chung khat le thil dang vialte kha kaltak hna law tiah a ti tikah khakha Pathian zoh bu tein Bawipa nawl ngai in Bawipa nih ka caah a ṭhami cu a tuah ko lai ti zumhnak in khati khan a kal. Lam cenceo an van phak tikah zeidah hong sa tikah khan a fale via a fa nu le pahnih a nupi cucun a chungkhat le a tupa Lot zong kha ai ṭhit hna. Le kha tikah khan thluachuahnak kha an dong tuk le an thluachuahnak khi a kauh tuk caah khan a ti. Khi ka i kha ram nih khan a co ti hna lo. An hong chuahnak le Kanaan ram kha aa karlak hrawng Negeb khua hrawng an phak lio hrawng khi a si. Le cu tikah cun zeitindah ti ti Abraham nih a timi cu kha Lot a zeiti si khom ah khati i an tlonnak ding ram kha an i deih lo tikah an an satil zohtu pawl kha an i si kha an i sik tikah Abraham nih kha ka tupa Lot a zeiti a si khom ah hi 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 ka hmun ah hin kan ka vei ah kan saṭil zohtu pawl hna hi nang le kei cu putu kan si ko nain kan kan saṭil zohtu hna hi ti an si tikah hin a zeiti si khom ah kan i ṭhen a hau ko. Nang nih kehlei na kal a si si le cu kei cu orhlei ah, kei orhlei ka kal si le nang kehlei ah. Cucaah cun na umnak dingah hi ka ram vialte lakah hin na duhnak te kha i thim tiah Lot kha thimnak nawl a pek. Abraham kha Pathian awka a dong hmasatu a si ko nain amah nih management a van pek i khati i amah nih khan hihi kei ka si la ti kha ai ti khawh tukmi a si ko nain anih cu Bawipa zohchunh in karhlangmi a si tikah e Lot nih cun e a si khe tak a ti i kha kha zeidah ai thim? Vawlei cung si ṭhatnak, nomhnak, a hrinnak, ti le a ṭhatnak khatia van conh tikah khan Jordan tiva nelrawn nichuahlei a hninhnonak a saram caah tlonnak a ṭha la a timi le cucun a fanu le a fale pawl a chungkhar pawl khati i van umnak ding a ṭha la timi kha a mit khan vawlei i sining a ṭhatnak kha cuan in Lot nih hin ai thim caan ṭha tiin. Asinain Abraham cu khatia van i thim dih tikah ramcar lawng te kha si cang le ramcar lawng te kha si i kha ramcar lawng te a hong si tikah khan an i ṭhen le cangka khan Abraham sinah Pathian nih thluachuah a pekmi vancung in thluachuahnak awka te kha Bawipa nih Abraham kha a van chawnh. Le khaka zawn te kha Hika zawn te ah hin Genesis dal 13nak cang 14nak zawn te kha vancung in Abraham kha Pathian nih a van chawnh cang. Na umnak hmun kha chuahtak law chaklei thlanglei cuan tuah hna. Na hmuhmi ram vialte kha nangmah le na tefa kan pek hna lai i zungzal in nan ta a si lai. Tefa tampi kan pek hna lai i an tam tuk ah ahohmanh nih an rel kho hna lai lo. Leidip tu cu ahohmanh nih an rel khawh hna lo bantuk khi an si lai. Cucaah i tim law ram hi a pumpi in ṭawl tuah, zeicahtiah a dihlak in nangmah kan pek lai, tiah Abraham kha Pathian nih an van i Lot he an van i ṭhen le cangka khan khati khan thluachuahnak Kanaan ram vialte kha amah le a tefa caah khan thluachuah a pek ti zong kha kan hmuh. Le Lot nun kha van zoh ta rih usih law kha Lot kha kha ka zawn i a nuam tuk la hi kan chungkhar kan umnak dingah ka saṭil chonnak dingah timi vawlei sining zoh i ai thimmi kha tlawmpal ah cun Sodom le Gomorrah khua a hong si. Le vancungmi a hong rimi hmanh kha Lot inn chung i an um lio ah khan a minung kha a hon hong chuak i kha na minung van chuahpi hna kan rak sualpi hna lai ti tiang tiangin Lot minung an sual khawh ning cu khati khan an van tuah. Le kha te ka khan a hmasat cem ah Pathian awka kha Lot sinah a rami cu na duhnak te kha i thim tiah vancung in awka pakhat vancung in awka pakhat a theih. Asinain Bawipa duhnak kha thim loin amah duhnak vawlei siṭhatnak kha ai thim. A pahnihnak ah zeidah a hong cang rih kan ti si ahcun kha ve ah hihi cu an sual tuk caah vanmi nih khan kan hrem hna lai mei laka tin Bawipa nih cucaah cun a rannak in zam an ti tikah khakha a zam duh hlei lo. A pahnihnak mu vancung in awka theihmi a zam duh hlei lo, ai hne hnuai rih a ti Bible ah khan. Le khakha ai hne hnuai rih. Cucun a fale zong kha va chimh tik hna ah an rak zum lo ti si. Cucun a pathumnak ah vancung in awka hong rihmi cu nan kal tikah hnulei nan zoh la lo a ti. Le kha tikah khan an kal tikah a nupi nih khan hnulei a zoh le cite tun ai cang ṭhan. Cucun a pathumnak ah khi tlang khi himnak a si le khi tlang ah khin nan kai la a ti hna le tlang kha thim loin ei a khi ka khi cu a hlat tuk le cho a si hoi la kan kai kho la lo. Cucaah cun khi ka lam nai te Noar timi khuahme te khi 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 te ah khin Bawipa kan kal ko la a ti le e minung si duh thimnak kha Bawipa nih a kan pek tikah anih nih ai thimmi kha si le si si le si ko ne se a ti le kha Noar ah khan an um ti si. Kha khan a nupi nih a hlau, a fale vialte, chungkhat le vialte an thi cu lawng si loin a saṭil vialte nih kha a hloh cang hna. Cucun a fanu le pahnih le amah te lawng kha an tang cang. Le zeiti ti awk an thei ti lo le tlang ah an hong kai le lungkua anmah pa farual te lawng an si. Kha a fanu le pahnih i an khur khuaruahmi kha ṭih a nunning van zoh ṭhan ta rih hmanh a si. Zeitindah an ti ti ahcun kha kan pa Lot kan pa Lot hi ci a nei kho ti lai lo, a tefa an um ti lai lo. Cucaah cun a zeiti si khom ah hi kanmah nih hin zu kan dinh lai i kanmah nih hin a upa deuh nih khan nang nih na va ihpi lai i cucun ci kan nei kho ci a thlah kho lai. Cucun a thaizan ah a naunu nih nang nih na va ihpi lai ti khan an a fale pahnih nih khan khuar khua an van tuak i an ti ning bantukin an van ti tikah cun a sining bantuk te khan Lot cu zeilo zu khan van din i cuticun zan khatnak ah a unu nih a va ihpi, a zan hnihnak ah a naunu nih a va ihpi. Sihmanhsehlaw kha aw kha tikah khan fan van hring i a upa deuh i a fa cu zeidah a si kan ti si ahcun Moab timi khi si. Moab mu Moab miphun a hringsortu vialte khi Abraham sihlah, sorry, Lot i a fanu, Lot i a fanu upa cem i he an hrin thlakmi kha si i cucun a naunu he an van hrinmi kha Ammon timi khi si. Ammon miphun cithlahtu vialte khi anmah khi an hong si ve le kha tikah kha hna miphun kha an generation khi van zoh hna usih law Israel siangpahrang vialte duh lo i a dotu le khati a thattu le a do pengtu khi kha cithlah khan si zungzal. Le Lot nun kan zoh tikah Khrihfa nun a van kan cawnpiakmi cu Bawipa mithmai zoh lo, bawi zumhnak in Bawipa a cuan lomi, amah duhning paoh kha i a kalmi nun kan zoh tikah cun zeidah hong cang? A tefa vialte kha nih khan rawhralnak ah an hman, a nupi nih rawhralnak ah an hman, an cithlahmi vialte an generation kha van zoh tikah khan khakha an si. Cucaah cun Abraham nun cu van zoh ta usih law vawleicung tuanbia kan zoh tikah hin Abraham in David tiang kha chan 14, David chan in Babylon salantal tiang kha chan 14, Babylon salantan in Bawi Jesuh a hong chuah tiang kha chan 14, chan 40 le chan hnih kan Bawipa Jesuh Khrih in atu hi kum 200, kum 2000 van vei si la kum 400 chung hi Abraham chan in ai peh te i an generation atu tiang chui khawh a simi cu Israel miphun Abraham cithlah hi an si. Cucaah cun kha hna pahnih nun nih khan zumtu kar kan hlannak ah hin khakha zeidah kan i thim awk a si? Hika zawn ah hin tlangtar kan tarmi hin Jesuh kha fek tein i zohchih ko hna u si timi kha kha khan nih khan hi kan tlangtarmi hi a kan cawnpiaktu hong cang selaw fiannak kan pe hram ko seh ti zong kha ka van chim duhmi a si. Le pakhatnak Luke dal Luke dal sarihnak caang caang 50 in caang 30 le caang 6 in caang 40 le caang 7 karlak te kha tlawmpal te van chim ta rih usih. Khakha Simon le nih kan Bawipa Jesuh Khrih rawl hrawn au i misual nu a vai telnak kong te kha a si. Le kha tikah khan khakha te kha zeidah a si tiah cun hi a tuanbia hi hrilhfiah ah tampi an ṭial i hika zawn ah hin kha misual nu timi te kha vei cu Simon timi pa kha cu Bethany khua a si. Bethany khua le Jerusalem cu meng hnih hrawng ai hlat. Cucun vei hi Simon kha vei Farasi upa pakhat a si tikah Jerusalem ah hin a va kal tawn i a background tlawmpal te van chim ta. Jerusalem ah a va kal tawn i kan Bawipa Jesuh Khrih zeilo tlangcung a cawnpiaknak hna siseh, synagogue i a cawnpiaknak hna kha vialte kha va ngai i cu tikah cun zei kan ti la, a va ngai i a cuih cung sinlin puai kan ti lai cu kha mi anmah an innpa hrawng kha Bawipa Jesuh Khrih kong kha a chimh tawn hna i kha tikah khan an rak uar ngaingai mi pa hi Simon hi a rak si. Le kha lio ah khan nute a um ve mi hi a fa hi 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 tuanbia ka van zoh tikah hi ka America nih kan fale tete he khan khi kan kawl ka van luhpi tikah khan a hong fiang te la. Le hi ka zawn ah hin khanu te kha a nu le pa nih hin Pathian bia an rak cawnpiak hi cu a hong ṭhangmi te sin ti. Asinain kha ka Pathian bia ngeih kha duh tuk i veikhat cu hika i ca an van ṭialmi ah khan veikhat cu vei sinah va kal Simon sinah le Simon sinah va kal tikah tleirawl mino te muidawh tuk te si tikah khan Simon nih hin a thang a rak chiat e an ti. Le kha tikah khan hika zawn i Bethany khua i ka um a si si ahcun an ka thah ko lai cu te a ti i khoika dah a kal kan ti si ahcun chaklei ah va kal i Magdala timi ah khin khua a va sa. Cu Magdala timi khua cu zeidah a si ti ahcun misual pawl hlawhhlang pawl an umnak khua khi a si ti si. Le cu ahcun hlawhhlang rian a ṭuan. Le cuticun a mui ai dawh. Cucun Mary ti khan a min a thang ti si. Le kha tikah Mary ti na hmang a thang i hika nun nih hin a van kan cawnpiak mi cu zeidah a si ti ahcun muidawhnak, cucun rumnak, cucun si rumnak, muidawhnak nih khan nuamhnak nun duhdim a pek khawh lo zia kha hi nu nun ah hin a hong lang. Cucaah cun a van ruah vemi cu nun duhdim ka hmuh khawhnak dingah Jesuh Khrih ka tong lai a ti i Jesuh Khrih kha ton dingah a hong kawl. Jerusalem ah a hong kir i Bethany khua ah vei sinah Simon inn ah khan rawl hrawn ah rawl a hrawng ti kha a theih tikah kha ka khan a va kal. Kha lio ba khan dawnkhantu thil tampi kha a um ve ko cu mu. Zeicah kan ti si ahcun kha lio ah khan nu sinah he pa sinah hin nu hi va kal a thiang lo hei ti bantuk. Cu lio ah cun annih nih upa deuhmi, ṭihzah deuhmi rawl hrawn an i auh ah hin le khual an i tlun tikah hin an ti tawnmi hi phun thum a um an ti. Kha khan cucu zeidah compulsory i an tuah pengmi cu khakha pakhatnak ah cun zihmui an thuh hna ti si. Cun a pahnihnak ah cun tikik te an pek hna ti si, dawtnak an langhternak. A pathumnak ah cun an hnamh hna, biakhak an tuah hna. E, na cungah daihnak um ko seh ti kha an tuah tawn lengmang mi a si. Le kha khan me kha nu te kha a vang lut i a vang luh le cangka khan Jesuh ke ah khan a bok i a mitthli a tla i a sam kha a van i phoih i Jesuh ke kha he tiah khan a hnawh i cuticun zihmui a toih i khati khan a hong um. Kha lio ah khan Simon nih Jesuh a zoh tikah a timi cu zeidah a ti tiah cun aya Messiah taktak hi a si hnga maw? A lung chungin mu. Messiah taktak hi a si hnga maw? Hi hi a si taktak a si si ahcun vei ah hi nu hi zeitluk misual a si kha a theih ko lai e. Hi tluk hin ai tong thamter la lo e ti kha Simon nih a lungthin a ruahnak ah khan a hong um. Bible ca khan van rel u law. Cu ahcun a hong um i Bawi Jesuh lungthin a theitu Jesuh nih Simon kha a van timi cu kha Simon zeilo thil pakhat in kan hal ta lai na duh maw na lung a ti ah khan a van ti tikah Simon nih cun e ka hal ko tiah a ti. Le anih nih a timi cu zeidah a ti tiah cun kha mi pakhat a um. Leiba pahnih a coih hna. Pakhat kha 500 a coih, pakhat kha 50 a coih. An cham kho veve lo hi le a ngaihthiam hna. Hi hna pahnih ah hin aho nih dah Jesuh a dawt deuh hnga tiah na ruat? Eh, silo. Hi hna pahnih ah hin leiba coihtu pa hi aho nih dah a dawt deuh hnga tiah na, na ruah tiah Simon kha Bawi Jesuh nih khan a hal. Le Simon nih a lehmi cu tam deuh a coihmi nih khan ta a dawt deuh lai tiah a leh. Jesuh nih zeitindah a ti? Na hmaan Simon, zohhmanh, na inn ah ka hong lut i tidai pakhat tidai hrai khat zong na ka pe lo, zihmui zong na ka toih lo, cucun a hnamh zong na ka hnam lo. Anih cu hi minu te cu a hong luh le cangka in ka kehnamh a ngol lo ee. Cucun tikik a mitthli in ka ke kha a luanter. Cun zihmui a ka toih. Cucaah cun kan Baibal relmi kha tihin a si. Dawtnak tampi a langhtermi nih cun a sualnak tampi a simi kha ngaihthiam a si cang ti kha a langhter i dawtnak tlawmte lawng a langhtermi nih cun a sualnak tlawmte lawng a simi kha ngaihthiam a si cang ti kha a langhter ve. Hi hna pahnih nun kan zoh tikah vei cu misual nu cu zeitluk in dah misual a si. Asinain a dawtnak Judah mi hna nih dawtnak an neihmi um ek khan Jesuh Khrih kha a dawtnak kha a langhter a va fuh tikah Simon nih tham nih cun rawl hrawn a auh i mi a leng a pau nih ai dawh hong ka ti hna seh ti sawsawh lawng lungthin khan Jesuh Khrih a ton ve tikah Jesuh Khrih nih a timi cu dawtnak tampi a langhtermi nih cun a van timi nute kha kha nute kha a si. Dawtnak tlawmte lawng a langhter a timi kha Simon kha si le cucaah cun a sualnak tampi a simi kha ngaihthiam a si cang. Na sualnak ngaihthiam na si cang, na zumhnak thawngin tiah a timi kha khakha zawnte kha kan hmuh. Le veikhat cu tuanbia pakhat van chim ta u sih law zei kan ti lai. Missionary i a rak kalmi pa pakhat hi rak um. E vei ah Africa ram ah khin Jimo Region timi pa hi a rak um i an nupa te khin Africa ram ah khin an pension tiang bak kha mission rian an va ṭuan. Le pension an dih tikah khan American ram ah hin an hong tlung i tinbaw nganpi ah khan an cuang ve. Le annih cu missionary an si tikah zeihmanh phaisa an neih lo tikah khan khi a niamnak bik te ah khan an um. Kha lio ah khan president a rak simi cu hodah si tiah cun President Roosevelt kha president a si lio a si i kha tinbaw cungpi ah khan a cuang ve ti si. Le kha tinbaw cungpi ah khan a cuang ve i New American an hong phak tikah Roosevelt cu a hong chuak ciammam i vei ah sunglawi tuk khan palik he ralkap he te khan an rak don kha an zoh ko hna kha tinbaw cuangmi nih. Le kha Zimo Region te nupa kha cu a donghnak cem ah khan an bek te he khan an hong chuak ve ti si. Le kha tikah khan Zimo Region timi pa hi President Roosevelt he khin sianginn an kai lio ah hin Zimo Region hi a thiam cem a si zungzal. President Roosevelt hi a laifang hrawng hi si. Asinain khati President a hong a hong si i an sining kha a van i thlau tuk cang. A van zoh sual ve kan ti lai cu. Khakha si tikah khan Pathian sinah Bawipa sinah a lung a tling lo le a zai a phunchiar le annih cu an hong ṭum le New York ah khan inn hlan ding tein van kawl le khakha inn hlan ding hmanh khan hmu lo. Inn daikil khawr te ah khin inn hme te an hlang ti si. An nu cu inn thar an van luh tikah i nuam ngang khan inn hna van thenh a van vei tikah Zimo Region cu Roosevelt he a sining kha van i compare tikah khan a celh hi a celh lo. Bawipa hi a fair lo hrimhrim lo ee a ti. Zia cu ti na hmaichiat a ti tikah Bawipa kan Pathian hi a fair lo. Zeicah kan ti si ahcun hi ka chan chung vialte amah ca rian ka ṭuan i vei ah tampi a va thlen ko hna ee Bawipa nih a hman i vei ah mission rian a va ṭuannak ahcun a hlawhtling ngai ko. Asinain hi na kan veimi hi zoh law tiah a ti a fair hrimhrim lo. Cucaah ka lung a tling kho hrimhrim lo a ti. Le an nu nih a timi cu kha cuti a si si le cu pindan ah va kal. Nan nu hi eve ah pindan ah va kal law Jesuh sinah thla va cam kan ti la cuticun va chuah chal ko ne va kal a ti i e a ti pindan ah khan amah te lawng kha va kal ti si. Thla van cam i cucun thla a cam dih khan coka a hong lut ṭhan ti si. Le kha coka i hong luh ṭhan tikah khan a mitthli kha tla thluahmah khan an nu nih khan a hmuh. Le an nu nih khan zia zeitiah cang ti a ti i a van chimmi cu kha tikah khan thla ka van cam i a ti. Hi thla ka van cam lio te ah khan ka liang ah hin Jesuh nih a van ka tongh bantuk hin ka feel ti. Jesuh nih a van ka tongh bantuk hin ka feel i Jim Morrison hi Bawipa na fair hrimhrim lo na caah hi tluk hin ka chan chung vialte mission thlarau tlau tleih dingah na kan cahmi rian ṭuan ah kei ka chan chung vialte ka kal i atu ah inn hmanh a hlang kho lo dirhmun ah ka um. President Roosevelt hna cu van zoh law vawlei cungah eh khat le khan ro sunglawi tuk in anih khan rak don. Kei hi kan ca kan cawn lio ah keimah nak hi cathiam lo a si. Asu caah cun na fair hrimhrim lo ti kha a van vei i kha khan Jesuh nih ka liang i van ka tong bantuk hin ka hmuh ee a ti. Cu ah Jesuh nih a timi cu Jim Morrison atu in na umnak kha cu New York pei si ko cu. Na umnak ding zungzal na umnak ding taktak khi cu keimah i kan serpiakmi kha cu na phan rih lo te. Cucaah cun hika vawlei cung kha cu na umnak ding taktak a si lo. Vancung in na rat tikah cun aw vanmi tampi nih president nak a let in kan in don te la kan in don te la timi kha theih tiah a van ti i cu tikah cun e a si khe tak ka ti i cuticun a mitthli kha tla thluahmah le cuticun anih nih khan ruahchannak ka rak neih lo ruangah hi si hi ti kha a van i fiang ve. Tampi mission rianṭuanmi zong hi le kha tikah khan atu nai hla kan van sakmi te zong kha ka uar tuk. E 62 nak te kha e kan ti thluachuah rel cawk lo kha kha te kha phuahtu kha Crosby a si le zarhriat ka chim lengmang to zarhriat a si ah hin ve a sian rak chun sual i cuticun khi zei kan ti le a zeng bantuk i a mit a cawi i khati khan a ummi a si le hla phuahmi tete hi a nung tuk i khate hna kha ka uar tuk. Mi thong tampi hna he amah dawtnak cu kei zong fak pin ka sa ve te lai ti a van timi te vancung nun a hei pemh ning te hna kha khakha te kha tuchun ni kan van sak tik zongah khan a ka bawmtu ah hin cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih nih hi a kan khamhnak hi zungzal nunnak vancung ca lawng hi si loin a kawl taktak hi cu ve a si. Hi thlarau khamhnak pin lei ah khin thlarau khamhnak pin lei ah khin khi Eden dum i amah he relationship nei i sualnak nei lo i khati i amah he bia ai ruahṭi ding relation a nei peng ding tiang dirhmun i um ding khi zumtu mi hna hi a kawl taktak a kan khamhnak taktak kha cu ai tel chi timi kha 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 van chim ka duh. Cucaah cun hi a biapi bikmi cu hi ka American kan hong um tikah kan theih bantukin Sodom le Gomorrah he van tahchunh i sih law ai thlaunak a um tuk lo cu mu. Kan fale hna nih kan sining kha nan theih dih le kanmah nak hmanh in nan theih dih. Kha dirhmun ah khan a dirmi kan si i cucaah cun chungkhar hi a biapi tuk. An nih upa deuh hna hi cu kan fale hna hi ngakchia deuh a neimi pawl hna nih khan cun nan fale cawnpiaknak ah hin he tiah ṭan la ko hna u. Zeicah kan ti si ahcun bei ah phung Genesis dal li le caan minung nih kan hrial khawh lomi cu thihnak kan tong te lai, biaceihnak kan ing te lai. Khi tikah hin kan fale hna hi kan thlau dih sual hna la maw timi khi phan a um ngaingaimi a si. kan fale an no lio te ah hin kan chim cawnpiak khawh lio hna ah hin ṭan la ko hna usih. Nu le pa an van upat deuh, teenager hna an van si hnu, an van vei hnu na khan cun zei ti hmanh in van chim cawnpiak khawh zong kan har cang caah khan nu le pa ngakchia nei tete hna zong hi ṭan la rih ko hna usih. Hika zawn ah ka van duh tukmi cu Genesis 44 caang 30 le caang linak ah zeitindah kei cu 44 caang 30 le caang linak ah khan zeitindah ngakchiapa tel loin ka pa sinah ka kal ngam lai? Vancung ah hei kai usih law kan fanu le kan fapa te khi i tel hna hlah selaw Bawipa hmai kan hmu ngam hnga maw timi kha van ruat usih law kan hmu ngam hrimhrim lai lo ti u. Hi tluk i kan dawt tukmi hna a kan hlanhmi kan fanu le kan fapa tete hna hi ti kha haka zawn ah khan ka vei. Cucun pahnihnak ah hika nute kha ngakchiat lio te ah a fa a nu le pa nih an cawnpiakmi kha zeilo hrual ruangah khan thlungthluk zeilo ruangah pawngkam ruangah khan khate khan tukforhnak ruangah tei kho hmanh hlah seh law a donghnak ah Jesuh Khrih a van kawl taktak tikah khan cun Jesuh Khrih he khan an i tong i khate khan hnangamnak lawmhnak daihnak taktak kha hmu. Cucaah cun phungthluk bia 19 caang 18nak ah zahan ah khan birthday kan lawm i rual zong nih a relmi te kha ka lung ah hong um ngai i cucun nu le pa nih kan theih dingah ka duhmi cu nan fale cu an no rih lio ah chun chimhring hna u, hringhrim hna. Cuti na tuah lo ahcun an rawk an rawknak dingah na bawmh hna si tiah a ti. Khakha kha caang te kha kan rianṭuantu ah siseh law timi kha cucaah cun zeiti si khom ah hika kan tlangtar a simi a donghnak ah van van tlang van tlang kawm ko usih law a conclusion ah cun kan i thoknak hi hmete hmanh seh law kan donghnak lei cu nganpi si khawhnak dingah vulei nih a chuahpimi chum zoh loin cunglei i Jesuh Khrih kha fek tein i zohchih zungzal ko hna u sih. Cucu timi kha tuchun caan ah kan i ruah khawhmi siseh law a ṭhami a um a si si ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kai lawm.